Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih hun nuam hong zangsak kik i biak Pasian in ah minthanna pahtawinate tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangah cian na hopih inla, nungkum sangin kha gimnam zaw thamtham ta ci ei lawm na ci ciat uh. Na kiangah cian na hopih ding uh. A nam philphel bang am phial le zong tuni kimaisak mai ni. Hong pai le uh. Ding khawng ciat ding. Ahih leh i crusade ding tu-in ah kum 11 hi-in ah hih vai bekbek a kei ka kihel khak pen a kum in sim to leng hih vai tawh kisai kei zong a kum 11na mah hi. A hang pen a khatveina kei ka hih manin aina kei a khatveina hong pai in ah a thumveina hong pai in ah a giatveina hong pai in tun 11veina hi-in ah 2007 kong pai masak a a om tu dong a om lai i om le khut lang dih ni. A inntek penpen na khut lang na sang lam ko na sang lam to dih uh. 20 kim. Tuate a ding zong tutung thu gen nuam kai ve. Pasian in nang koi-ah thupha hong pia ding cih Pasian in ah mi khempeuh a thupha sanna mun kibangsak lo cih ciat ahih manin ah tutung zong pai masak a theite a ding zong lampi nei ahi ve Topa in ah. Tutung a i crusade pen hehnepna crusade ahi ve. Hehnepna crusade. Jesu a dingah i gim mate, Jesu a dingah i dipkuat. Jesu na muh nangin mat kha then kha tom kha le maw dipkuatsa hi taka nong pai pen ni khat dipkuat hi. Ahi hang Jesu tawh hoih taka na kimuh le bel a tawntung dipkuat om lo, lungnopna Topa nong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen tangthu a kigen zatlan simdan a Lai Siangtho pen vuathuh bupi khat dan hi lo. A nungta Pasian kammal amna le eite biakna pen a mihing hong khel, nuntakna a khel, i lampi hong laihsak. I kha lampi zong hong laih, i taksa lampi zong hong laih mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gam thumna ka va pai kawikawi ciangin ah hih taka Topa tawh a kimu teng mah gamdang a tun uh te zong migina na suak ahi ve. Tuailaite tungah Topa na a sep hun. 1990 panin 2000 kikal khawng khat pen nu le pate tungah Topa kha in na a sep hun ahih manin i pitekte tungah, i nu i pate tungah kha tungin tuate in a tate hong veih lua in ah inn sungah hong kahkah uh hi. Tun hong kilumlet mawk ahi ve. Tate in nu le pa vei lua ahih manin ah siapa tate mahmah in a pa pastor pa pen piangthak sa lo mawk, kha tang sa lo mawk ahih manin ah a pa adingin ah kapta, a nu adingin kapta. Tulai pen hun hong kilumlet, 2000 pan tua i zat tohtoh hun lam pen khangnote Kha Siangtho in nakpi takin hong nawkin hong zangin ah tua pen Zomite adingin i mailam khua a vakna ahi ve. Halleluiah. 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 Kei bang ka hat ngiat hun sung kum 40 ka phak ma-in na tampi Topa in hong sepsak pen ka lungdam. Kum 10 val i Zogamah khe tawh cawk huai pua a gospel ka pai khit teh kum 10 a cin teh Topa in ah cycle hong pia pan ahi ve. Tuimangte khut lang sin uh, Tuimangte bangzah lai na uh a Malaysia khut lang tawh zihziah uh, lungdam a ngei na khe ding uh. Tuimangte in cycle ka neih cih langsam in na khua va cycle a pai thei hiam ka cih leh pai thei mah ci-in ka va pai leh lo lampi hong zui sak maw. Amen. Lo lai sing luangte khawng hong na kham thei dom zel. Kum 10 sung cycle tawh paisak leuleu. Kum 10 hong val khit ciangin ah Pasian in ah tu-in ah mawtaw tawh hong paisak hi. Kum 10 hong tun kik teh bel helicopter khawng ahi kul ding ta hi ve. Tun pen Zomite na Sia Do Khup mawtaw ding leisak hi ci om tai ve. Mailam ah pen kei sum tawh lei ning zong ci keng, thu ngetsak ing. Note pen company paisente khawng hi ding a, million na billion na te hi ding. Khitui gospel te zat ding vanleng khat kia hang ei ci lel ding. Kei sum tawh ka leisa zong angtan ngak zaw lai ka hi ve tua pen. Mawk peuhmah. A nu, a zukham khawng na khang ma lo ding. A ko tua zah tak ang lamen hi ve uh. Vanleng letsong pia ding bangah kong lamen laitak uh a, a nu na leng pah phot si pen hong i sak. A nu leng ding lo, a sik leng ding maw vanleng. Khangno hun a manphatna. Ka cidam in hat ngiat ka hih manin ah, la phuak in zat hak zo mate, la dawng tampi phuak Topa hehpihna tawh in ah, video zat lante, zat ngeunte gelh in ah zat hak zo. Cidam ahih ciang kih zo, zat lante zong zaih zo, bawl zo. A zat lan zong gelh mate, a video zong kure a zaih hi pah. Zawh ciang a editing zong bawl pah. I mawk ai ve. Khangno cih pen a thupina i cidam. Nate sin zo, computer zong ka zat nop peuhpeuh sin hi pah le lai ve. Khangno i ciah zong thei zo, zong sem zo hi pah. Zat hak liang a na sem. Crusade bawl nading khempeuh zong kibawl zo, kuan ngetnget. Mission nasepna zong Kanpetlet mission ah va kuan pai zo, na kisem zo, na tampi tak kithuah zo vai. Nidang sang tawm kifit zo nung sauna. Gil khawng zong neu zo deuh. Bang hang hiam cih leh kong pai ma deuh a, Pasian in la thak hon khat hong pia cia, studio ah la khum in ah, kha khat sung zan meng den pian in, ka khangno lai bang ding ka sak leh pen kiam hathat mawk kai ve. Ni ka hai lam pen khua dam pian ta dan ai ve, khuahun kilaihna khat om in ah, nidang sanga kiam zaw kai ve. Tuate pen khangno hun a manphatna thei kai ve, nidang zan hak kai ve. Tun ka lawmnu hong pai lian in ah, ka computer khan ah zing a nong puak nai 10 a, ne lo na na sem 12 teng pai, na kine nai lo va suang lum kik, koih kik. Nai 1 teng pai kik, kine nai lo ciang a, gola na kile kai ta tuate pen. Sini teng an ne in ta. Tua bangah an ngawla zong na kisem zo, tun pen hi thei nawn lo. Ken i pulpit pan tua i thulu khat vei na gen ngei kai ve. Tua in bang gen kei hiam cih leh, tapa taimang a pa in a tunte a hoih pen tawh Topa'n zen hi. Tua gen gen kai ve, tua kawmin hih khawng khat pana bang gen kei hiam cih leh, tu in ah kei zong i pa kiangah ciah kik kaih manin mate, tu laitak bangin ka mawtaw ding sekin Japan-te buai mahmah ding hi cih pen hih pulpit pana ka gen ahi ve. I Zomi Crusade-te a manphatna no a ding bek hi lo. Kei zong tua lai-ah mawtaw nei dek suai lo kai ve. Hih pulpit pana deihtaka ka tangko pen tun sumbawl hi lo, Pasian nasem khat ka hi hangin Topa'n a hehpihna thupha tawh Land Cruiser Prado khat hong tuangsak in ah, tuni-ah i pawlpi mawtaw sa bel nuam zaw hi ve. No tunna bek na tuam lo lawmlawm, a phawhte bang kidawk kei, ka phei tuam nin kha lecin ka khut bang dam sese. A thak kilei zo kei zong a tukna bek na tuam buang sam ding na hi ve vua. Ngawk peuhmah. No na Sia Do Khup uh Tedim lam kahtohna kungkate banga a ham ngiainguai khat ang tuaksak. Tun na sunglam khon mawtaw gin kiza lo khawng a siate a kipua hi tai ve. Tai ngen to a pai hong bangsak ngem ngam. Lamthang khekin hi a sen muh dan zong keimah bekin a hih se him lawmte sei hong cihna. A se ta nu kawm a hi lamah a pei laklak khat bang mi se. Hih lai mun pana Topa kammal ka tangkote mate upna tawh kei zong mawtaw nei lopi mah. Teci ka pan pen Pasian in Japan mawtaw mang tuangsak mawk ahi ve. Ei pen tengtak kinei hi lo. Sia Do Khup hong pai le tengtak kinei pawi kibual in lam ngeingai ci hi lo ei a pen. A nungta Pasian kha nasepna ahi ve. I pulak i lam ngam zahzah piangsak, teci hong pangsak i Topa nasepna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kong paipih sawmpu hong ding teutau dih lawm, meiset kha kei hua lam ngat kei tai dih. Lungdam ei. I Zotang Express i Chin tawngtan ka geih pu hi ta hi. Sia Mungpite innkuan hong hoih inah, Tuimang paninah i sanggampa Lem mate. Bang gen hiam cih leh, Sia aw, net sung pana na sermonte ka ngaihna paninah kei a piangthak ngiat hi ing ci-inah puan khat zong hong puak lailai in heh lo ka hi ve. Topa kammal i thulu mah sim ding hi hang. A neu 18, Luka lian 15 neu 18 pan sim ni. Kei kithawi-in ka pa kiangah ka ciah ding a, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin na nasemte khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi, a ci hi. Tua ahih manin amah kithawi-in a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Ahi zongin inn a tun ma-in a pa in na galmuh a, hehpih huaisa mahmah ahih manin va delhin a tapa ngawngkawi-in a nam hi. Hehpih huaisa mahmah ahih manin a tapa ngawngkawi-in a nam hi. Tu tunga i zon ding i Topa Pasian pen a mawh a khialte a mudah a hua le a nawl khin Pasian hi loin, ut bangbanga gamta khin, a neihsa lamsa ama khuaitan khempeuh a zang bei khin pa a ciah kik ciang nangawnin, aw ka ta, hehpih huai ci-in ah, ama kiang a zuan a ciah kik peuhpeuh a hehpih Pasian ahih manin, tuni-in ah a hoih khin pente zong, a sia pen laite zong a kibangin i Topa mai i zon theih nangin i Topa in ah kongpi hong ahih manin ah, tu tungin Topa tawh kimu kim ciat dingin Topa in thupha pia hen. Tapa taimang citciat zong a sum nei lai-in kial tung le a hoih ding hi-in aina. Ei kial tung maw kaite, an sai-a an om khempeuh savei kikoih theithei cia lompi khat lei-a kigin ding hi-in ah, a sum nei lai-a kial tung lo. Sum khempeuh a bei liante kial tung ci sawnsawn citciat ahi ve. Kamsiat ding vanglak ciangin ah, mi pai lai-a pai lo zekai in ah, nung ut kik in Malaysia i pai leh kat kihawm nawn lo tawh kituak. Inn lam ciah kik ding lah inn khawng zuak khin i cianga i thadah om kenkan. I nuntakna i ut loh hangin khat veivei tua bang piang thei mawk ahi ve. Supnate cihciah tawh i cih dingte tawh kitun tuah thei ve. Tapa taimang zong a neihsa teng a bei leh kial tun kituak mawkin ahi hangin, hih tapa taimang pa pen taimang veve. Piak a piak tavang lak thupi sa in, sum khempeuh bei in a baihlam zaw pen guk theihna na gu le baih zaw kha ding hi. Hih pa thupina leuleu. Oi, sum pen a i ci den disak le a bei hun khat om thei mawk in ah, cil ding hi ei ci-in ah, sum thalawh dingin a pai hi ci bilbil. Nasep nop loh le duhhau a thuahte, hih Malaysia mahmah zong tangval pawlkhat pumvak kul pong mawk ahi ve. Piak cia zong tua bangte piak kician lo hi leuleu ahi ve. Hih tapa taimang pa pen amsa teng zangzangin a bei takte, ei, sum thalawh ding mawk ei cin thatang tawh nasem dinga kuanin interview nei kawikawi bilbel ahi ve. A thupina, mihaupa khat kia interview a va neih leh a mel na en en in ah, hi a, waiter lam khawnga om dia a mel pong nawn lo lua in ah, ama mel dan tawh hette, ei, vok va ci ngo lo, nang ci ngo ka hi. Vok cinna lam tawh kituak ta hi ve. A hauh lai-in a hauh tei hangin, ka ut kei zong ci lo in, a tua lamah zong pai ci mawk ei guai, hih pa thupi leuleu ei. Kei mihaupa ta khat khat tua vok cing buang lo ve mawk cih lo hi ci mawk ai vi. Mi a pa tai ta zong a, a khut sungah sum om nawn lo hi phot ai ciang a, a iang a thupi bilbel a, a duhgawh ciang bek hi in a, vok an ding teng a ne hi ci lo mawk ai vi. Hih pa ette huai sa mawk ing huai. Thupi mawk ai vi. A kipia lo peuhmah ne lo mawk ai vi. Zomite nampi i ut le pen guta ngiat lo ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Baihlam luai cia ka la khak hi khawng ci mawkmawk lo ding ci mawk ai ve. Khan khat a om khawm gige in ah, i lawmte sum khawng a bilbah khawng a phung khawng ka mu hi khawng ci ci hi thiam mawk pen hong hi thei lo ai ve. Na mu mah ke khan khat a kiom khawng hi ve. Gil khawng kial lo mahmah ta. A iangin guta kei ning khawng ci tuan lo, pasal thatang tawh sem ding cia a khensatna pen thupi limlim ai ve. Halleluiah. Bangzah takin cimawh ta leh guk lamah na pang lo. U Lam Cinte pawl khan lai hi le bel a vok an nek duh gawh lo ding a, a vok na ne ziau ding. Sia Go Nangte, U Lam Cinte khan lai. Ken hauhna le khansauna thusim laibu ka gelh ding lai-a mi tampi tak interview nei kai ve. Pa thumangte bangci, thumang lote bangci. Zu nene ta le a nu a pa a thu a mangte koi ci. Tua bang ka kanna hanga Sia Go Nangte zong, Sia Go Nang thu limtaka kan kai ve. Pian mahmah kici napi cun pastor khat suak ai cia. Tua ka kanna sungah ka theih kha kai ve maw? A sanggam nun bang gen hiam cih leh, ka ute pen pian mahmah mawk unah, ni khat ka pate lo kuan kala sunsang ka tuah leh ka vok uh na go ci mawk Lam Cin tawh. Vok na go in na innka ah tua vok na bawl kei uh ci, tua laitaka a sanggamnu Cin Tung Lian. Tua cia a lai sai. Bang dia i vok guang mawk na ua uh? I pa heh dih lo maw, ken i pa kiang gen ding kai maw ka cih leh, heh het lo unah, na khaisite limtakin en ve, ui ai ve cin a vok lu kawk cin. Tuate lawmta khel tak dan. Limtakin en buang ve, ui ai ve ci ci. Vok lu le ui lu bel kibang sam kei. A hianga a pualamah mi tawh kilailai bek hi. Zukhamsa inn hong tun hanga a khesik ging nangawn a ngaih ding ut lo ci bawk hi. Tua Sia Go Nang pen maw, kang taka pai khiankhian in a lupna lungin inn sungah kitom ngei ngiat lo. Ka nu bangin sat thei ci mawk ai. A pualamah mi khong a tup pai valval hanga a nun pen a hia suah cia sat thei ci lelin na dawh lel ci mawk ai. Phiaiphuai teng lawn mang ning ci lo ci mawk ei tua. Sia Go Nang zong tapatai mang dan hi na. A pualam ta dia hoih lo hanga inn sungah dia hoih mahmah. Khatvei bang mi ciang gu ci ei. A sum diam nawn lo cia a inn uah mi ciang sut hi na. Tua pen a nun mu lian a cia hei Go Nang. Kuia, kuia na paipih ding koih kik cin tua pen. A nu a hehsa paikhiat ding a lungnuam lo cia a nu pia phei in a sante dok kik in a, pia phei zel in dok kik in a, ki hi ci cin. A tawpnate a nu a nuihza in a, a nuihte paipih cin. Hih tapatai mang pan bel a vok na go lo ding hi lo. A vok an bang ama bawl kei hin ne lel le zong ahi ding in a, kei hong kipia lo ahi te cin a vok mah pian a, a gei pan cilvalh kei ci bilbil ahi ve. Tua thusim mahmah khat ahi ve. Na cihmawh penpen laitaka na cihtakna pen na hihna le na thupina hi cih ciat ahi ve. Khedap tampi tak nei in a, kuama khedap gu lo cih lel pen thupi lo ahi ve. Khedap nei lo in kheguak a pai kei in a, khenuai bai sui luang kei. Mi khedap khat a baisa na om, ei tawh zong kituahtuak lua. Ahi hanga na khe a sisan pi mah tawh tua khedap lase lo a na paina pen tua pen na thupina le na manphatna ahi ve. Cihmawh penpen hun laitaka cihtakna pen Pasian deih zong hi. Mihing na hihna na thupina zong hi. Zomi i hihna ah zong i thupina le i kisaktheihpih ding tua hi. Hih tapa taimangpa pen a cihmawh penpen laitaka zong a pu tungah thuman. Begapte amah kipia hi lo ciah a vokte nesakin a kiangah cilval thiamthiam a ngak ci lel mawk ahi ve. Zekki cian a ia senka khata mi khawng a muh ciah sabaka mu kei pa khat. Gilna kial luai ciah. Vokten nek kei. A thuvum khawng bang ding nek nek kei ding ci leng. Cilbel val kha dei ve. Hua zangsa kam khat kine leh ngaihsun kha ding ahi ve. A iang hih lo ahi ve. Amah a thupi zaw pen a kama gen nai lo in ah hih lohna. Tua teh a hoih khat ahi leh zong i kama nial dingin a taktak a va sem. Tua pen Jesu in hoihsa hi. Unau nihte pen khatna sawl in pai kei ning cin a iang a taktakte pai khat in a kisawl khempeuh he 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 cin pai lo ci mawk ahi. Tapa taimangpa in ah a cihmawh penpen hun laitakin ah aman khialhna bawl lo. A thatang mah tawh thalawh sawm. Malaysia a tung Zomite le leitung bup a om Zomi khempeuh, Kawlgam a om Zomite zong etteh huai sa hi. I nuntak nading pen ei sepsa tawh nuntak sawm ding. Halleluiah. Mihaute ta in ka pa khang in hih bang om ngei kei ci lo ding. Na pa khang hi nawn lo, nang khang hi tai tak cianga. Tapa taimangpa zong mihaute ta hi ve. Sum hang nawn lote man a liam penpen na sepsem dia kizo in va pai lel hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na sep pen a hoih na ngah nang uh thu ngen ciat ding hi mah. A kiman na ngah nang zong thu ngen ding. A iang tu ta dia tua na deih munte na ngah zawh nai kei leh sum ngah theihna a nuam a, a nuam ta kei zong kuangmah sawp ding. Aina, a baih pen hong kideihna penpen sem ding hi lele. Phaitam lam siangtho na bawl khawnga i ngah le zong bawl lel ding, tua tawh hoihtakin sum ngahin na tate khawn an khamin naksia biahbiah le pen nuamsa mahmah lel ding. Mi dailen bukte na nin mengmeng hen cih zawk zia nam ding hi lele. A khangto dingten a sep peuh nuamsa. Lamet bei miten a sep peuh cimta. A khangto ding lametna nei mi pan pen tua dailen bukte a hahsiang laitakin ni khat ni ciangin ah building pipi lama nasem tampi hih bang ka koih ziahziah hun ciangin ka nasemte mai-ah kei zong hih dailen buk nawt pana kipan hing ci ding hing cih upna a man nei ahih ciang tua dailen buk nawt pen ama dia baih mahmah hi ve. Lametna a nei lo, tua val a kan ngam lo, a piangthak lo, Kha Siangtho nei lo namten pen ka nu le ka pa na kiteng se kei hi za kigen thei lo. Ama kidan lo peuh a nu a pa ngawh to pong. Nu le pa na kiteng se kei hi ding hi a ci mawk hi. Kha Siangtho nei lo, lametna nei lote a lungsim zong hoih lo pai ve. Hih tapa taimang in ah bang ngaihsun hiam cih leh, aw, kei pen sum nei lo dinmun hi phot ka hih ciangin ka dinmun pen ka ut a ka ut kei zongin ah mihaupa ta hing cih tawh nasem nuam lo ding keng in ah mihaupa ta sum nei lo hi phot ka hih ciangin ah tuni a ka nek tawm ka ngah theih nang kei thatang tawh ka sep ding hi cih na kiangah cian na hopih inla. Ei thatang tawh sep ciat ding hi na ci tek uh na kiangah te hilh cian na pia phot ding uh. Hih tapa taimangpa in ah amah in thu ngaihsun thei a ci mawk ahi ve. Ngaihsun kik ahi ve. Aw lawmlawm. Hih takah ka om dih kei in ah inn neipa, pa neipa hi mawk ahi ciangin ah pa kiangah ka ngahsa sum teng, vokcik mana ka ngah teng, ka thalawhsa teng pen hih mun ah om leng bei kik ding ahi ciangin ah a mun limlim khel kul hi cih pen aman ngaihsun ahi ve. piangthak nadingin a piangthak khinten zong i kithuahpih nangawn laih ngam kul ahi ve. Ni thum bek hi takah crusade nei ding i tak ciangin ah tuni tak hong gen khol kha keng in zing cianga kipan na lawmpa pen thugen laitak khawnga mi huau sim thei, kiamna neih laitak khawnga mi dek khawnga kiukiu thei nam ahih leh na tutpihte laih ding. Kikholhpih laih ngamna pen lawhcinna kipatna ahi ve. Ken ka pianthak lian ciangin ka lawmteng laih, tua ken number 4 zang kik ding, fence dai zang kik ding, zu zang kik ding ka cia ka lawmteng it mahmah bekin ka lawm khempeuh pel phot ka hi ve. Kei le kei Pasian in hong kipsak mahmah ta ei ka cihteh Pasian thu tawh va naih kik pan ka lawmteng number 4 fence dai ka zatpih teng bei ta hi. Kei Jesu tawh na kimu kha zenzen ka hih manin tuni takin note thuhilh dingin Topa in hong dingsak lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu muhna pen hi i ci le sa i luang mahmah tatna zong ahi ve. Kha tatna bek hi lo, luang tatna zong hi ei lawmte. Halleluiah. Tun kum 50 ka naih to dong Pasian in hong khangnosak mawk ahi ve. Tua dong ka lungdam mahmah hi ve. Halleluiah. Khangno lai-a ciah dinga khensat mah thupi. Halleluiah. Tapa taimangpa'n zong a dinmun lungngai. Aw, a khuahun hoih nawn kei hi. Ka sum thalawhna la hoih kei in, hoih le zong ka lawmteng mah tawh hi takah zu ne a ni tum lel dia bei kik ding ahih ciangin ah kipuahphatna khat kisam hi. Ka pa kiangah pai ning in, ka pa kiangah a thakin ah va kibawl dih ning. Ka nuntakna pen hih bangin paipai lai le hoih tuak kei ci aman amah le amah mukhia i tak ciangin ah amah le amah in ah a ciah dingin ah khensat hi. Paulap hau lo hi. A thupi pen tua hi zaw hi. Hih pa pen etteh tang mahmah hi. En pen ei gina loh peuh i nu i pa ngawh mawk in ah mi nu le pate zong an tangtang no khat vei zong na tan loh piupiu ci mawkmawk in nang pianthak nang le nu le pa an tan ding kisai kei. Amau pianthak nang hi lo. Hih tapa taimangpa thupina pen a pa laikhak a sakol tawh hong la un a ci hi khawng ci lo ahi ve. Pa kiang zuan ding pen keimah ka pai kul hi ci mawk ahi ve. Hausate thu a zasak a sum a batin hong pia unla, nong muan kei uh le khatin hong zui unla, ka pa nong din ding hi ci-in a pa min tawh sum a ma lei tawh hi ci lo mawk ahi ve. Kuamah nawngkaisak lo, mihoih khat ka suah kik nang pen kei mahmah loin hi thei kei. Kei mahmah loin hi thei kei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amah in khua phawk kei ka a cih pen tua ahi ve. Aw, ka dinmun laih nading pen Sia Do Khup hi kei, ka nu ka pa hi kei, ZCF te zong hi zenzen kei, kei mahmah ka kikhel loin, kei mahmah in thu ka nget loin, kei mahmah in pa mai ka zon loin ci-in ah midang ngawhngawh ci ciat se lo hi. Halleluiah. Paulap a hau lote peuhmah pen lamet bei namte le a gualzo lo ding namte. Mi mawhna mu den kei, ama gina lohna khat pen tua hi, tua hi ci den ngawh hau kei. Upate gina lo ahih ciang bus zekaisak luan kikhop kilap lo hi khawng ci hanghang. Zingtung in na khe tawh na pai lete tung lel ding na hi. Ut taktak lete khama khe tawh pai sang en hi lel ve. Paulap zon sawm lo hi. Tapa taimangpa'n upate biakpiak dan bang dan cih khawng gen se lo. Kimakaih dan cihte gen lo. Upate mawhna, siate mawhna ci lo, khangnote cih khawng kingawh suk ngawh to lo. Aw, kei tho in ka ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, zan khuang mial luat ciangin zing khuavak hong nai ahih mah bangin tapa taimang zong pen cimawh mahmah, kuaman an pia nuam nawn lo hi cite kei a Lai Siangtho ah. Pong lo le gamdang mi khat zong hi lai ahih cianga eimah banga hih tapa taimang pen gamdang mi khat ahi a khua tui lo pia vom khat hi na. Mi in zong a hauh lai-a na pahtak a a ginat loh teh na deih nawn lo hi ta hi ve. an pia ding kuamah om nawn lo hi. Cihmawh mahmah hun ahi hangin puanthak zungbuhte a ngah nading pen tua an kipia loin tawsawn na hi gige hi ve. Na u na nau na tu na tate tungah, na lawm na gualte tungah sum leitawi khawng na ngah zawh nawn het kei leh a thak thupha na ngah ding nai mahmah cihna hi ve. Hih tapa taimang zong an nangawn a pia ding om nawn lo hi ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Tua bang dinmun a tun a mial mahmah a cihmawh mahmah hunte a hoih penpen thupha a ngah nading tua lampi kihong ding ta hi. Sum leitawi khawng i ngah nawn loh ciangin, u le nau panin, lawm le gual panin huhnate i ngah nawn loh ciangin, min hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi ci le lai. Halleluiah. Leitung lam lametna a bei a mi maipha i muh nawn lohteh, i siat mahmah khitteh, maipha khat zong a mu nawn lo i khitteh, maipha i muh theih lai nading lampi i Pa kiang om ahih manin ah, laphuakpa cih bangin mi in hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. UN ten bangbang gen ta leh, American kumpi kilaihlai ta leh, mate, i Pu Trump bang pen tapidaw in gup cih taka i gup hanga a thukhun bawlbawlte pen ei pawl a dia hoih lo liang lo mawk ahi ve. Phamawh lo, kuakua kumpi kilaih ta hen, leitung gam tuamtuam a bangbang piang ta hen, mate. Mi nong simmawh hong hua a, Kawlgam mite kithat hi cih khawng ken news panin ah na en kha pahpah in ah, Malaysia a omte le leitung bup a tung Zomi ta ding thu ngetsak hi. I gam dinmun hoih het kei ta leh, mate, i omna dingkuanna bekbek tawh kiding hi ta leh, i gam mite inntekte a vekpi kei zong pawlkhat van hong hua in hong mudah mahmah ta zongin, mi in hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. Halleluiah. Ei gam ei leitang hi lo, i inntekna mun hi lo, a iang inntekna hong pia ding khat nei lai i hih manin ah, tu tungin ah tua pa kiangah pai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mi thungetsak ding zong ngak lo ding, Sia Do Khup in ka lu hong lawng lo a ci lo ding. Halleluiah. Siate khat bekin kei hong lawng lo a ci lo ding. A special ut den keite in ah thupha ngah thei lo ahi ve. Crusade bang ka bawl uh cianga khitui gospel team a kima i pai cianga khatkhat ten, Sia, a nang ngiatin hong ngetsak lecin ci mawk ahi ve. Tua banga a special nuam tenah kha tang thei lo ahi ve. Pasian mit a pen mi khempeuh special hi inah, a vekah a za kikim hi in. Ei mihing a kibat lo a Pasian a pan a kibang ahi cia a kibusak piante pen Pasian in zadah mawk ahi ve. Tapa taimang in a bana kai ding mi cial lo hi. A thungetsak ding, a siansuah ding mi cial lo. Kei thupha ngah nading pen keimah ka zon kul hi ci amah mahmah kithawi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni tak mahmah in zong Topa kei a dinga nong piak ni hi ci ding hi teh. Na nuntakna Topa nong laih ngiat ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pa khephung zuan photphot ding. Na khangno lunggulhna, na lawhcin nopna, na gualzawhna nopnate Topan thupha hong pia hi ve. Kei bang a lawhcing nuam ngiat nam ka hi ve. Ka sangkah lai unah tua i huansipa Pau Lun tawh Cikhatte tualpi lopalak a lumin, tua takah Zogam lam khiat zia ding, tapong thah dan ding khawng tua pekah kikum inah, ka neu lai pek uh a Zomi ta dinga nasemte hi ding utin ka kikupkupte uh pen, tun kei biakna lamah Zomi ta ding nasem, aman nainganzi lamah Zomite a dinah nasem inah, ka khangno utnate uh Pasian mai zong kaih ciang uh a Topa nong tangtungsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah i tuailai utna, i khangno utna, hih tapa taimangpa pen a hoih penpen lunggulh nam ahi. Khangno lai-a mi tungah leng ding, lawhcing ding. Tapa taimang thu i gente a hoih lohna teng zong kigen ahi. Tua mah bangin a pa kiang a ciah kik teh a khangno lungtang a utna Pasian in pia ahi ve. A hoih penpen tawh zem ahi ve. Halleluiah. Na vision teng, na sunmangte, na ngaihsutna, na khangno utna, na lawhcin nopna, na minthan nopna, na gualzawh nopna, na hauh nopna, na liat nopna khempeuhte pen i Topa nei hi. A lampi zong nei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tapa taimang in ah lawhsakna a tam mahmah tak ciangin khauhua la-in a gui awk nang a bawl hi ci lo hi. Lawm zong nei nawn lo, an zong kingah nawn lo, sum lei tawi zong om thei nawn lo. Cihmawhna a tam mahmah ciangin gui awk sawm lo, amah le amah sih sawm mawkmawk loin ka pa om hi lo hiam? Halleluiah. Pa kiangah ciah ning. Kei tho in tua mahmah zong thupi sa in hong phong un hi sese ei mi ta pen. Kei tho in ciah ning. Ei le ei i omna pan thawh toh kul. Den mahmah ciangin kiap in ah thu ngen khawm ding hiam? Mi hong lawn ding, mi thu ngen ding, na kiangah ten bangci ngen cih kul lo. Nang mahmah khensatna nei ding. Halleluiah. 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 I pa pen a tawkawdok panin a sang pen dong a tung mi khat ahi. Zawnna a zong a tawkawdok dong, vok an nek duh gawh dong tung. Tua mah bangin tuni dong teci panga i gen bei lah kei dingin a upa nangawnin a hazat kikzah dong ciang thupha sang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mite in hih nu hih pa leltak hih ciangah tung zo ding lah i sa kei a ci-in na thuphate hong hazat liangzah donga hong tun kik thei ding pen Pa inn sung bek a om. Pa kiang bek a om. Halleluiah. Halleluiah. Pa kiangah a va ciah kik ciangin Pa in hehpih huaisa a ci mawk ahi ve. Mite in bel hehpih huaisa lo ve, bang hangin a khut a khe a poi a bai khat hi henla, a mittaw a lei zawt kei khat hi henla, ai khe a nu a pate a na zawng lo mahmah bangmah nei lo pana khangto a nasem tengteng ta le kham mu zo lo khat hi leh mi in na hehpih ding. Bang dia mi in hehpih lo? Hau cih taka hau in sum pen tui zata zangzangin tua ciang a zat bei hi le lai cia mite kia a na va nget ciangah hehpihna om lo ahi ve. Nang neih zah en nei ngei kei kha ngei mi in na ci lel ding ve. Mate, leitungah a hehpih ding mu zo lo. Kuamah an piak nop lo dong tung. A tawpna pen dinmun zong tung. A hiangin thu ngaihsun thei a. Halleluiah. Tua hi lai khangnote tuni tak nuntakna Topa na hong pia lai hi. Na cidam lai hi. Hun zong saupi tak na ngah ding. Ni kai nai lo ko pawl danin mate. Nang pen zingsang nisuak tung lamah om lai hi mawk na hi ve. Halleluiah. Lawhcinna na ngah nading lampi tampi kihong lai. A khuahun in zong hong pia lai. Tua hi lai khangnote, na hun in na sia ding uh pen na phone sungah, na computer te ah, na maitangah om hi ta mawk ahi ve. Na khantoh nading uh hamphatna tam lua. Halleluiah. No khang pen hamphatna tam lua. Na hauh nading uh zong lampi kihong lua mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, zu ne khamtheih guihtheih zangin hih lai munah i hun beisak lo ding. Mi thugentehna a suak kik dingin tapa taimangpa bang Topan hong bawl thei hi. Siano Khup in tapa taimang thu a genna tawh mi tampi tak tun Jesu khephung zuan kik khin ta ahi ve. Tapa taimang khat bek ding. Nang tangthu a kigenna hang tawh zong mi tampi in Jesu mu ding. Siano Khup ginat lohna pan Jesu a muhna a kigen tangthu, a tagahna pan Jesu a muhna tangthu ten tagah tampi tak le misia tampi tak Jesu khephungah tun uh hi. Nangma nuntakna zong Jesu na muanna, Topa na upna hanga a piang, Pasian kiang pana nanga hamphatnate, gamtat hoihnate hangin, na hangin mi tampi in Jesu mu ding hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tapa taimang zong a pa na mi sawl a, ka ta aw hong ciah ta in a cisak hi ci lo, lai a khak hi ci lo. Ama khensatna tawh a ciah manin a pa kiangah thupha ngah hi. Ute naute, khensatna na bawl ding Topa na hong ngak hi. Hih hun nuam i ngah ding haksa mahmah hi. Malaysia i maban ding bang hiam zong thei lo hi hang. A mailam dawn ding maw, i gam a ciah kik ding maw, i maban ding bang hiam thei khang. A hiangin na zingvai ding a thei i Topa om hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan nang hong hehnem nuam ahih manin hih crusade piangsak hi. Hong pai kei ning ka cihsa kong pai kikna i Topa sawlna pen i Pa in nang hong hehpih hi mawk hi. Tapa taimang a pa in a muh ciangin hehpih huaisa a a nam hi ci hi. Na maban kikhak lua mahmah ahih manin Tipkua patau in Malaysia kum tampi hong khin ahih manin ah i Pa in nang hong hehpih hi. Hih gam hih leitang tungah Topa, Zomite nong puak a thupha tampi, sum le pai tampi ka lamkhiat mah bangin luang tampi zong ka kiphum ta uh a, simawh nuainetna zong tampi ka thuak uh hi Topa. Nangman nong mu hi. Egypt gamah Israel-te thupha na piak bangin Topa kote zong thupha hong pia in. Paisan pawi hong khamsak ta in Topa. Aw, a nopzaw gam hong manawhsak ta in Topa. Sanggamte na mitsi lai-in i thungetna man nai lo hi. Tutungin a tua Jesu hong itna ka tel taktak ta a, leitung nopsakna, zalenna, leivin lo sanlohna, nu le pa thangtatna, huaihamna tuamtuam, Pasian theih lohnate panin kikem siangtho in tuni a kipan hih zahtaka keimah hong it a, a nuntakna hong pia a, vanto khom nangawn nusia ngam a kei a dingin hong paipa ka itna hangin ka siatna, ka lungsim hoih lohnate nusia in tua Jesu keimah Gumpa Honpa dingin ka sang a, Pa kiangah ka ciah ta a, Pa in itna tawh kei hong pomin hong sang ta hi cih tunin ka tel ta, ka um ta, si leh vangam tung ning ka ci ngam ta, ka nuntakna ka khel ta, ka Pa kiang ciah ding, siangtho nuntak ta ding, ama lamkaihna zui dingin kei le ka innkuan Topa ate, Topa mite ahi ta dingin tuni takin ka lungsim ka khensa ta, tua Jesu keimah adingin ah ka sang ta hi a ci khempeuh in ah i Topa zahtakna tawh i zialam khut tek lamto ding hi hang. Halleluiah, lungdam in na sang lamto lai in. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian ka lungdam hi. Nangmah mai-ah i veng min le bus number le phone number na om in cin, a sate na maw, tua hong pia ding a bus leader-te, tua hong pia ding a bus leader-te, tua dengki lai le dengki late na amau.